Los Grammy Latino cantaron patria y vida, el himno de las protestas que sacudieron a Cuba en julio se alzó con el galardón a la canción del año en una ceremonia presencial en Las Vegas. Sus intérpretes Yotuel, December Bueno, Gente de Zona y El Funky dedicaron el premio al pueblo cubano y a Michael Osorbo, otro de los cantores del hit, quien se encuentra preso en la isla. Esta canción. Significa mucho para el pueblo cubano, significa mucho para nosotros, significa mucho para el mundo, para Latinoamérica, significa mucho para la libertad. Y no solamente Cuba, sino tantos países de Latinoamérica se pueden sentir identificados con esta canción. Creo que estamos haciendo historia, eh, todos juntos. Estoy muy, muy, muy contento. Verdaderamente, yo creo que esto también está marcando el fin de la dictadura. Rubén y Roberto Delgado. El panameño Rubén Blades conquistó junto a Roberto Delgado y Orquesta el Grammy Latino Álbum del Año por Salt Swing, mientras que también vencieron en la categoría de Mejor Álbum de Salsa con Salsa Plus. La noche anterior, Blades fue homenajeado por la Academia Latina de la Grabación como Persona del Año. El colombiano Camilo se alzó con cuatro galardones: Mejor Álbum Pop Vocal, Mejor Canción de Pop, Mejor Canción Tropical con su suegro Ricardo Montaner y Mejor Fusión e Interpretación Urbana junto al puertorriqueño Raúl Alejandro. El exitoso álbum El Madrileño de Zetangana se impuso en tres categorías de la mayor fiesta estadounidense de la música en español y portugués. La otra triunfadora de la noche fue la colombiana Juliana Velázquez, que se llevó el premio a la Mejor Nueva Artista. But my repose